Kehandalannya bermain di meja judi membuat dia sangat terkenal bagaikan dewa judi. Kemujurannya dalam berjudi membuat para pemilik kasino sangat ketar-ketir dan hampir bangkrut dibuatnya. Namun, akhirnya dia ditemukan tewas di rumahnya dengan sejumlah luka tusukan. Bagaimana kisahnya? Saya akan bahas di sini. Akio Kashiwagi, kelahiran tahun 1938, dia lahir dan tinggal di kota Fujiyoshida, Jepang. Terlahir dari keluarga miskin dengan sembilan bersaudara. Profesi orang tuanya yang hanya sebagai tukang kayu tidak mampu mencukupi kebutuhan seluruh keluarganya. Mereka hidup kesusahan dalam kemiskinan. Sehingga setelah lulus sekolah menengah pertama, dia tidak lagi melanjutkan sekolahnya dan melanjutkan kehidupan sebagai buruh tani. Untuk dapat terus menyambung hidupnya, kemudian dia bekerja menjadi pemandu di Gunung Fuji sambil berjualan di wilayah wisata tersebut. Pada usia 20 tahun, Kashiwagi pindah ke Kawaguchiko, tempat yang sangat indah dengan pemandangannya yang sangat menakjubkan. Dia ikut bekerja bersama kerabatnya, dia sangat tekun dan giat bekerja keras. Kemudian mereka mendirikan perusahaan yang diberi nama Kashiwagi Soji. Dan sejak saat itu, dia menjadi pengembang real estate yang sangat berbakat dan sangat beruntung. Menginjak usianya 34 tahun, sekitar tahun 1972, usahanya semakin berkembang dan bersinar bagaikan bintang di langit. Dengan bakatnya yang sangat bagus dalam berbisnis, dia berhasil menjadi milioner. Kebetulan pula saat itu, ekonomi di Jepang sangat bagus. Infrastruktur di kawasan tersebut menjadi tujuan wisata yang paling populer. Dengan nilai real estate lokal Meningkat satu juta kali lipat, dia mendapat keuntungan yang sangat besar pada masa itu, dan hal itu menjadikan dia orang yang sangat sukses. Dengan hanya memakai lima karyawan di perusahaannya, dia berhasil mengembangkan bisnisnya sebagai investor real estate. Selama menjadi raja real estate, dia mengembangkan bisnisnya sebagai rentenir dengan mendirikan perusahaan pinjaman. Bagi masyarakat sekitar, kebanyakan orang yang meminjam uang darinya digunakan untuk bermain judi. Profesi rentenirnya dia jalankan pada orang-orang yang kecanduan berjudi dan berhutang sebagai modal judi. Namun, setelah uang dipinjamkan, dia akan menghindar dari orang-orang yang datang hendak akan melunasi hutang-hutangnya, sehingga hutang mereka akan jatuh tempo. Dengan demikian, dia akan menyita jaminannya karena gagal bayar. Kebanyakan dari mereka menjaminkan hartanya berupa tanah, berkembang, dan semakin beruntung atas perbuatannya yang menghalalkan segala cara. Tak hanya itu, tindakannya konon sangat keterlaluan dalam usaha menguasai wilayah properti di Prefektur Kanagawa. Ia melakukan tindakan yang sangat tega pada masyarakat sekitar. Dia mengakui sisi tanah milik taman kanak-kanak. Ketika anak-anak sedang berada di sekolahan itu, kemudian mengusir mereka dan menghancurkan bangunan sekolah untuk membangun kompleks apartemen. Di lokasi lain pun, dia melakukan tindakan yang serupa. Dia membeli sebidang tanah di Tokyo, di mana lokasi itu adalah bangunan apartemen yang ada penghuninya. Salah satu keluarga yang tinggal di lantai satu menolak menjual apartemen mereka. Akio sebagai pemilik apartemen memakai jasa semacam gangster lokal yang terhubung dengan kejahatan terorganisir untuk mengintimidasi orang-orang yang menyewa apartemennya. Dengan tanpa peduli pada orang lain, dia menghancurkan lantai dua apartemen itu, walaupun tentu saja itu haknya sebagai pemilik. Namun, caranya yang sangat tidak bijaksana pada masyarakat sekitar. Membuat keluarga itu pun merasa terusik, yang kemudian menggugatnya sebagai kasus pelecehan. Dan Akio pun akhirnya sempat ditahan, namun tak lama kemudian dia bebas dari gugatan. Hal tersebut. Ternyata ada hikmahnya dan membuat kapok atas sepak terjangnya sendiri yang terlalu agresif. Di samping itu, ada hal lain yang membuat dia agaknya mulai menyadari dan menjadi orang yang lebih baik. Usia dan kesehatannya yang menurun membuat hatinya mulai lunak dan sering melakukan perbuatan baik pada orang-orang sekitar. Sekitar tahun 1970 Akio Kashiwagi mulai memiliki hobi bermain judi. Dia sering bermain bakarat dan sering memenangkan permainan di kasino. Sejak saat itu, dia menjadikan judi sebagai bisnis barunya. Walaupun pernah kalah beberapa kali, namun dia lebih sering dan banyak menang dalam permainan judi di kasino. Manusia akan semakin terlena dan lupa diri kalah menang. Dengan taruhannya yang semakin besar, dia menjadi semakin serakah. Dia bertaruh sebanyak 200 ribu US dollar per tangan di meja bakarat. Terkadang dia berjudi selama 80 jam setiap kali turun ke tempat permainan perjudian. Dalam mempersiapkan perjalanan judinya, biasanya dia membawa uang tunai sebanyak 1,5 juta US dollar dari rumahnya di Jepang ke tempat perjudian, dia pergi ke beberapa negara yang terkenal dengan kasinonya. Uang itu dimasukkan ke dalam dua tas: kasino Eropa, Australia, dan Amerika Serikat, menjadi tempat perjudian favoritnya. Saking seringnya dia hadir bermain hingga menjadi terkenal sebagai pelanggan dengan taruhan tertinggi. Hingga pada tahun 1990, bagaikan bintang bersinar, dia memenangkan 22 juta US dollar dalam permainan bakarat di Casino Diamond Beach, Darwin, Australia. Sejak saat itu, namanya semakin terkenal sebagai warrior pejuang sejati dunia perjudian. Hingga ketenarannya membuat produser film pun terinspirasi dan membuat film berjudul Casino. Akio Kashiwagi yang semakin kaya membeli beberapa mobil mewah yang terpajang di tempat tinggalnya. Dia juga memiliki koleksi berlian yang sangat banyak dengan rata-rata harga 385.000 US dollar per batunya. Bahkan dia memiliki koleksi karya seni yang sangat langka termasuk seni lukis karya Yokoyama Taikan dan koleksinya itu Terkadang dia pinjamkan ke museum-museum seni. Untuk membangun rumah tinggalnya, dia menghabiskan uang sebanyak 38 juta US dollar. Dia membangun rumahnya bak istana di kota Fujiyoshida, sebuah kota yang terletak di bagian tenggara prefektur Yamanashi, Jepang. Kota itu berada di sebelah utara Gunung Fuji. Istana Kashiwagi dibangun dengan sangat megah dan mewah yang terletak di tepi Danau Kawaguchiko dengan dikelilingi oleh tembok beton dengan bangunan tradisional ala Jepang. Meskipun demikian, dia sosok orang yang sangat sederhana. Di depan umum, Kashiwagi memiliki gaya yang sangat kalem, tidak pernah memakai perhiasan ataupun kancing manset. Tentunya, biasanya orang-orang seperti itu memiliki harta hanya untuk aset, bukan untuk pamer. Konon menurut sumber yang saya baca, Kashiwagi menikah dengan seorang Geisha dan mereka dikaruniai tiga orang anak. Saking terkenalnya dalam perjudiannya yang beresiko tinggi di kasino-kasino di Amerika Serikat dan Australia membuat para pemilik kasino semakin penasaran sekaligus ketar-ketir dan memancing salah satu mantan presiden Amerika, Donald Trump, yang saat itu profesinya masih sebagai pengusaha. Mengetahui ada lawan yang hebat bernama Akio Kashiwagi yang hampir membuat kasinonya bangkrut dari cerita antara sesama pemilik kasino bernama James Goldsmith. Trump sebagai pemilik beberapa kasino di Atlantic City, New Jersey, termasuk Trump Taj Mahal dan Trump Plaza mulai waspada sekaligus penasaran. Akhirnya mengundang Akio Kashiwagi untuk bermain bersama, Trump yang penasaran ingin mengetahui langsung kehebatan dari permainan Akio Kashiwagi. Kashiwagi datang memenuhi undangan dari Trump. Dia datang ke Trump Plaza dan dia diberikan fasilitas penthouse yang mewah dengan pemandangan luar yang sangat indah, sebagai tamu undangan istimewa. Saat memenuhi undangan, Kashiwagi hanya membawa uang sebesar... 6 juta US dollar. Namun kemudian dia diberikan kredit lagi sebesar 6 juta US dollar oleh Trump. Tak mau menyia-nyiakan pertandingan judinya sebagai hiburan masyarakat, Trump mengundang beberapa jurnalis ke Trump Plaza untuk meliput acara tersebut. Kasiwagi mulai bermain pada malam pertama dan dia memenangkan uang sebesar 4 juta US dollar pada malam pertama. Hingga hari kedua, Kashiwagi memenangkan total keuntungan 6,2 juta US dollar. Setelah menang, kemudian dia pulang kembali ke Jepang dan meninggalkan Trump menjadi kesulitan keuangan dan hampir bangkrut. Tanpa menyerah, Trump mengajukan pertandingan untuk diulang. Tak mau kalah, dia membuatkan strategi bermain yang bisa dikatakan hampir curang namun cerdas dengan meminta bantuan ahli matematika bernama Jes Markum, Trump memerintahkannya untuk menghitung cara matematika dan logika agar nantinya menang dalam pertandingan selanjutnya. Menurut perhitungan Markum, jika Kasih Wagi bermain lebih dari 75 jam, peluang menangnya hanya akan ada 15 persen. Namun bila Kasih Wagi bermain hanya sebentar, dia akan mendapatkan peluang menang lebih besar. Markum dan pakar kasino Glasgow kemudian menyusun strategi dengan mengulur ulur waktu agar Kasiwagi tetap berada di kasino sampai dia menggandakan uangnya dan kehilangan semua uangnya. Strategi itu akhirnya pun disepakati bersama. Antara Trump and the gang kompak akan menghabisi musuhnya di meja judi. Hingga tibalah waktu yang telah ditentukan, pada bulan Mei, Kashiwagi datang untuk bertanding ulang. Dan mereka berjudi selama seminggu. Dengan rencana dan strategi yang matang, akhirnya Kashiwagi pun kalah. Saat itu, Kashiwagi telah kehilangan 10 juta US dollar selama enam hari. Kashiwagi membayar terang sebesar 6 juta US dollar dari 10 juta US dollar hutang yang harus dia bayar namun dia tidak mampu membayar sisa hutangnya sebesar 4 juta US dollar. Ketika diwawancarai pada media, Kashiwagi mengatakan bahwa kesepakatan itu bernilai 12 juta US dollar dan Trump mengakhiri kesepakatan tersebut sebelum waktunya dia tidak menepati janjinya. Dengan perasaan kesal, marah dan sedih, kemudian Kashiwagi terbang ke Eropa untuk bermain judi di Eropa dalam upaya menutupi kerugiannya dan melunasi hutang-hutangnya. Namun masa sial telah menghampirinya sejak saat itu. Bukannya menang, dia malah kehilangan lagi uangnya sebesar 15,4 juta US dollar. Fenomena kehidupan di Jepang pada tahun 1986 hingga 1990, harga saham dan nilai tanah real estate mulai anjlok dan jatuhnya gelembung ekonomi di Jepang berlangsung lebih dari satu dekade. Sehingga masa tersebut mulai membuat bisnisnya hancur dan Kashiwagi mulai kesusahan sejak tahun 1988. Dia semakin tenggelam dalam hutang dengan jumlah yang besar. Menurut sumber yang saya baca, Kashiwagi berhutang US 131 juta US dollar ke bank, yang mana jumlah itu melebihi nilai buku aset perusahaannya. Dia hanya membayar hutang pada kreditor di Eropa sebesar 5,3 juta US dollar. Namun itu pun hutangnya belum lunas. Dia masih berhutang sebesar 5 juta US dollar pada Las Vegas Hilton dan 4 juta US dollar kepada Trump Plaza dan Casino. Hingga pada akhirnya tanggal 3 Januari 1992 sekitar pukul 8 malam, Kashiwagi ditemukan terbunuh di dapur rumahnya. Pria 54 tahun itu tewas dengan sangat mengenaskan dengan 150 tikaman samurai di tubuhnya. Ada kejanggalan dalam kasusnya. Semua harta dan uang tunai miliknya yang berjumlah 770.000 US dollar ditemukan masih utuh. Dan sekitar rumah tidak ada tanda-tanda pembobolan. Dengan keadaan pintu depan tidak terkunci, Sementara pintu belakang masih terkunci. Di lokasi pembunuhan itu pun ditemukan ada jejak sepatu bot. Tas koper yang biasanya digunakan untuk berkas penting ditemukan ada di dasar sungai kota Otsuki dalam keadaan kosong. Namun kepolisian tidak menemukan senjata yang digunakan untuk menghabisi nyawa korban. Dalam investigasi, kepolisian menemui teman-teman Akio Kashiwagi dan diketahui pula bahwa sebelum kematiannya, dia pergi makan malam bersama seorang temannya. Kemudian, mereka menonton drama TV yang bertemakan film samurai Jepang. Walaupun dia dikenal baik oleh teman-temannya, namun dia juga memiliki banyak musuh di sekitarnya. Selama masa penyelidikan, bukan hanya orang-orang yang berhutang kepadanya saja yang sempat dicurigai, bahkan anaknya pun sempat dicurigai. Sebulan kemudian setelah kematian Kasiwagi pada tanggal 1 Februari 1992 seorang pria anggota geng dan seorang wanita yang berprofesi sebagai suster ditangkap karena diduga terlibat dalam masalah jual beli mobil. Mereka dituduh melakukan pembunuhan dan penghancuran barang bukti. Kasiwagi sebelumnya diketahui telah membeli mobil senilai 34.500 US dollar dari pria terduga pelaku itu yang menyatakan bahwa Kashiwagi belum membayar lunas kendaraannya. Sementara sang wanita tertuduh telah membantu pria itu untuk membersihkan darah Kashiwagi yang ada di mobilnya. Namun kedua tersangka itu tidak mengakui dan membantah semua tuduhannya. Polisi yang gagal mendapat pengakuan dari terduga pelaku dan gagal pula mendapat barang bukti alat yang digunakan dalam kasus pembunuhan itu akhirnya membebaskan mereka. Waktu pun terus berlalu. Kepolisian mengalami jalan buntu dan tidak dapat memecahkan kasus yang terjadi pada Kashiwagi. Hingga sekarang menjadi kasus yang belum terpecahkan. Isu dan spekulasi pun bertebaran. Media Jepang berspekulasi bahwa mungkin Akio Kashiwagi telah dijadikan bahan contoh karena hutang yang gagal bayar. Sang miliarder Taipan Real Estate dari Yamanashi kini terukir sebagai tokoh sejarah dalam perjudian. Rumah tinggalnya yang mewah kini menjadi fasilitas kota sebagai akomodasi pemandian air panas. Bila Tuhan berkehendak, maka segalanya akan sangat mudah, semudah membalikan telapak tangan. Keberuntungan belum tentu ada selamanya. Kesempatan belum tentu akan datang berkali-kali. Ambisi dan semangat hidup harus kita miliki, berusaha semaksimal dan semampunya memanglah hal yang wajib ditempuh. Namun, ada batasan-batasan yang harus kita sadari, dan janganlah melampaui batasan itu. Mendapat sesuatu dengan cara yang baik, tentu hasilnya pun akan baik dan berkah. Keserakahan. Hanya akan membuat hancur diri sendiri. Ibarat makan janganlah terlalu kenyang, karena suatu hari kau akan muntah dibuatnya. Semoga Tuhan selalu melindungi kita semua. Amin. Salam.